Nyob zoo rau tsoom saib txhua leej txhua tus nawb. Yog Hmoob kev mus ua zog nyob rau teb chaws, npuas rau teb chaws Lam Xeeb. Tab tom muaj ib txhia twb lawv los pw na. Peb cov ntsia no pom no pab đăng ký kênh. Peb pw tej fooj mas me tshaj plaws na cov phooj ywg. Hmoob kev khwv noj khwv haus mas txom nyem tshaj na. Tus no ib tug nyuag meeb nrog peb pw na, nyuag Suav na. No yog peb cov Hmoob muaj ib tug tab tom mus kwv nra tsis tau los txog, tag hmo 12 sij mam tau los na. Sij tsiab sij lawm. Txom nyem tshaj plaws cov kwv tij. Nyiam no pab nco ntsoov đăng ký kênh na.